Hello fans and welcome back to my channel BK Boy. Lasi nanglitum neli channel aphan subscribe kelang pulote subscribe ik tha lapen like, comment, share ta pik tha. Lasi pini a video pen nangpaklang ponpo lapen nanglitum laso video kecheng pen kejut lang pon ik clear tha lapen nanglitum share ik tha. Lasi video le pangcheng pon ik nang. Neli kedo abangke hidi si do, hidi pulote jo lang ik ten ta. Jo, lang ik ten ta. Dak ik ten dak amat, pu abang lang avedetlo, lapen pu ta lang avedetlo. Jo, dak ik ten daklo. Pu lang nangli rong lo. Ke hidi kelang mi pu. Itum arit along abang lang do na bene. Chelang mi pu, chili kevar atem lo, chili kevarpo pulo. Lasi itum kevar laplo jo. Penang to ke hai ta bai renti lo jo. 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 Lapen itum ke abang hala abang ke bai bela. Pu abang ke bai aplo jo. Jo. Jo, lai khor abang ke bai belang jo. Ta bai renti tela. Ta bai belang. Ta adha to ba bai bomlo. Jo. Non neli kedo abangke location along si dolo, mate adim along abang si dolo, lasi chupi previous video ne nangpaklang pon, a video hai kebai pon, lasi halaso video along ne alu arum description along pipo, lapen langkung mi tha non abangke jo, laso idea along lang nangchela. To chitlo jo lang abangke jo, dak henlo chu tractor pen kebai adim lo. Jo, lang pon tha. Dak lo chili kevarji abangke adim abangke jo. Jo, tractor pen chophoi abang bai alo jo. Non bai chuna la. Jo, lahai jo abangke lang lele lang. Lang ave. Jo. Kreng pong tang ang sela. Lang kelele ajo lo lahai abangke jo. Jo. Jo, lasonsi vangthip lo jo. Jo, pi arong ne. Clear side de. Jo. Jo, angton pensi lang ave jo. Lang nanglele lang lahai jo ke jo. Jo. Rit lang ave, konat to kangten lang dam te la lang teng along lasi. Nanglitum ta nanglang ok, konat ne kangten. Pi potong lahai ajo abang lang kavedet ne. Oh, lahenlo lang teng abangke jo. Dak teng lote pu not ta lang dampo jo. Jo. Pu not abang lang ave. Jo, pu not ta lang lele lang jo. Ta lele lang. Jo. Lang lele lang pute. Jo, theklong lo. Kadokave ta. Dak teng pame mele ta pulo. Lapen dui pame mele ta pulo jo. Dak dui pame de pu ta langlepo. Lapen pu sitame langlepo.